Сәлам достар, сулпылар, яна дәртле сыңдарын тыңларга сакыра. Бүгендән башлап катнашучыларыбыз икенче турга аяк баса. Һәр вакыттагы сәхәдең менән мин Алмаз Таһиров. Һәм минең аргамда йондызлы кунак. Таныйһыгызмы? Сәлам достар, мин Таһир Асадуллин. Бүген Алмазга тапшыруды алып барга ярдәм итәсәкмен. Бәлки киресенчә калмаса улар монда. Быел бәйгеселәргә төп талап булды тавышка айрылау. Икенче турга үткән 30 катнашучы араһыннан кем нисәнче сыгыш яһауды ярәбә бирделәр. Бәйгесе ук менән шарга атырга тиеш, ә шардың эчендә уның ханы. Өс ыңгай яуап алучылар финалга үтә, ә 2 яки уннан да кәмерәк булһа, финалга үтмәгәнде аңлата. Икенче турда баһалама агзаларының талаплары тагы арта, чөнки финалга 12 катнашучы гына үтәргә тиеш. Таһир агай, һин сулпларда катнашканың булдымы? Алмаз, дөресен әйткәндә мин исләмәйм, ләкин әсәем әйтүенчә мин катнашканым бар. Бәләкәй булдым, исләмәйм. Яңлышмаһам, Алмаз, беренче турда катнашучылар тере тавышка айрылган, шулаймы? Нәкъ шулай, Таһир агай. Икенче турда ла бу жюри агзаларының төп талабы булып калды. Ә быел катнашучыларны кем баһалар икән? Хәзер белерһең, Таһир агай. Бuna безнең баһалама агзалары. Венер Камалов, Башкортстан Республиканың атказанган артисты, Мостай Кәрим исемендәге Милли яшьтәр театры актеры. Илнур Рамазанов, яшь йырчы, халыкара конкурслар лауреаты. Гөлнара Хәлфетдинова, шагыйрә, журналист, Башкортстан һәм Рәсәйнең журналистлар союзы агзаһы, Башкортстан кызы журналының әдәбият бүлеге мөдире. Жюри яуапларын конвертарисына һалып барды. Улар тарафынан өсөнгә яуап алучылар финалга үтә. Ә 2 яки 1 явап булһа? Кызганычка каршы улар финалга үтмәйдәр. Таһир агай, әйдә, бәйгеселәргә күсәйек. Икенче турга үткән 30 катнашучы араһыннан кем беренче булып сыгыш яһар икән? Әйткәндә, һәр бәйгесенең бәхете үз кулында. Улар сыгыш яһау алдыннан ярәбә тоталар. Алмаз, мин ниндәй генә бәйгеләрдә катнашманым, әмма ләкин беренче булып сыгыш яһау бик тә катмарлы һәм җаваплы. Артист кеше белмәй һөйләмәйдер. Икенче турга үтүчеләргә уңыштар теләргә генә кала. Уңыштар. Сәлам, Русалина. Сәлам. Беренче турда жюри агзалары биргән кәңәшләргә колак халдыңмы? Әйе. Хаталар өстендә эшләнәгезме? Менә нагара куркаһың. Сыгыш яһагынанмы, әллә буна интервью бирүеннән? Мин куркмайм. Улай булгас, буна һиңа уксык һәм бер адам артка. Ат. Тагын бер тапкыр. Вот афарин. Беренче һәм һиңа эләкте. Монда беләмме, мин үземнең йырдарымда бэк кушырга яратам. Монда кызлар егетләрнең бэк вокаллары җитмәй. Hikrep koyastan dit kellene. Altın sabah hikrep koyastan dit kellene. Tungara kul, oh kostar düşken iken.
күзендә ул беҙҙең йәштәр икән. Аҡҡош төҫлө аҡ күҙендә ул беҙҙең йәштәр икән. Үтер икән. Үтә тип уйлайм. Мин дә шулай уйлайм. Göllər arasında oynab üdə bayram gündür. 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 Миңа оҡшай. Мин генә. Русалина, афарин, йырыңды бик тә ныҡ матур башҡарҙың. Был йыр, әлбиттә, һинең йәш өсөн ҡыйын, һин аны матур итеп башҡарҙың. Вокалға килгәндә бер бәләкәс кенә, нисек әйтәм икән, хата, ягъни минән бәләкәс кенә кәңәш, менә һин күбәләгем тип йырлай башлаң, evet, ауыҙың һинең теге нисек әйтәм икән, голос тауышты закругляешь, и потом кире төшәһең дә, и һин зажимать та башлайһың ауыҙыңда. Костюмға килгәндә. Мына беҙҙең жюрила арабыҙҙа Республика мәҙәниәт центрынан кешеләр булһа, һиңә әйтерҙәр ине. Башҡорттарҙың бындай костюмдары булмай, тип әйтәсәктәр. Шулаймы? Үҙеңә һин афарин, һиңә 5ле. Хәҙер стилизация бит инде. Стилизация шундай. Стилизация ул төрлө булырға мөмкин. Ул башҡа халыҡтарҙың костюмына оҡшап китергә лә мөмкин. Хәҙер бит инде борон нисек кейенеп йөрөгәндәр, шулай ғына кейенеп йөрөп булмай бит инде. Тормош алға бара, ниндәйҙер деталдәр өҫтәлә. Әлбиттә, бында күлдәк менән туфли кейеп йөрмәгәндәр элек. Шуға күрә бөтәһенә лә иғтибар итергә ярамайҙыр бәлки. Йыр бит матур ысынлап та, халыҡ ижадына иғтибар итеү ул үҙе маҡтауға лайыҡ күренеш. Афарин, был йырҙы һин еренә еткереп башҡарып сыҡтың, матур хәрәкәттәр менән, бейеүҙәр менән, һәм шундай матур кейемдә. Афарин тиергә генә кәрәк һиңә. Мин әҙерәк кенә килешәм дә, бер аҙ килешмәйем дә һеҙҙең менән, егеттәр. Уйлап ултырам әле. Икенсе турға бит инде беҙҙең ысынлап та лайыҡлылар үтә, беренсенән. Икенсенән, йылдан-йыл баһалама ағзаларына эшләүе ҡыйыныраҡ, сөнки райондарҙан, ҡалаларҙан килгән балаларҙың сығыштарының кимәле йылдан-йыл юғарыраҡ. Был ысынлап та ҡыуаныслы күренеш, әммә бына бәләкәй генә етешһеҙлектәргә лә беҙ иғтибар итеп ултырырға мәжбүрбеҙ шуның өсөн, шулаймы, егеттәр? Беҙ шуның өсөн ултырабыҙ бит инде. Русалинаға килгәндә бик матур образ менән килгән, һәр яҡлап уйланылған, үҙе лә матур ҡыҙыҡай ул, тауышы ла матур, халыҡ йырын һайлауыңда ҡыуандырҙы. Һинең өсөн беҙ ҡыуандыҡ, шатландыҡ. Артабан да шулай йырла, үҙеңде үҫтер, маҡсаттарыңа табан ҡыйыу атла тип әйтке килә. Рәхмәт. Сығышың бик матур булды. Хәҙер һиңә тауыштар бирәбеҙ. Русалинаға финалға үтеү өсөн бер бал ғына етмәне. Танауҙы төшөрмә, Русалина. Йөрөгән таш шымарау. Заһира ағайыбыҙ халыҡ ижадында яҡшы белә икән. Бына һеҙҙең репертуарға килгәндә, унда халыҡ йырҙары бармы? Әлеге мәлдә ҡыҙғанысҡа ҡаршы юҡ, әммә ләкин 1-2 йылдан йырлармын тип уйлайым, сөнки әсәйем халыҡ йырҙарын бик ныҡ яратып башҡара. Тамашасыға оҡшар өсөн әлеге көндә ниндәй йырҙар башҡарыу отошло? Минең уйлауымса, ул илдә 80% попса руль итеп әйтәм, сөнки ул йырҙарға бейергә була, бергә ҡушылып йырларға була. Аранжировка стилдә булырға тейеш, шуға күрә Алмаз попса. Шулпыларда ла жюри вокал сәхнә образынан тыш башҡарыусының йырына, көй аранжировкаға ҙур иғтибар бүлде. Артабан атлайбыҙ. Икенсе булып кем сығыш яһар икән? Йәрәбә бөтәһен дә хәл итер. Сәлам, Илдар. Сәлам. Хәлдәрең нисек? Әйбәт. Сығыш яһарға әҙерһеңме? Әйе. Ҡурҡмайһыңмы? Юҡ. Ниндәй бөгөн йыр әҙерләп килдең? Бөгөн мин «Без замана балалары» тигән йыр алып килдем. Мә һиңә уҡсыҡ һәм ат.
Вәт афарин. Һәм һинең ханың? 2. Biz irikli yıldarlay irkin dalanan Sağı utarılay biz milyonlu kalana Ural batır zatları biz yılgır kıyı sosta biz Gidroskuter skateboard tala yeldirerge otobüs Яңы бауынның тәйтейіп алмағызған Венер Камаловка бейс. Біз амана балаларым білімлі сәмсіл тырыш Яңы бауынның тәйтейіп алмағызған сыл қараш Біз амана балаларым білімлі сәмсіл тырыш Кайһы райондан икән бу малай? Иллеш районынан. Biz sındары asqan uqtım Aqudatın qanatı Bilim tavların ingley biz Yuganlab internetı Handuğastay hayrı şabat Bürkütlerday basabır Tik Instagram yetmey iken Instagram турагында. Яңы бауынның тәйтейіп алмағызған сыл қараш Балай көйі матур гына егет. Балаларым білімлі сәмсіл тырыш Яңы бауынның тәйтейіп алмағызған сыл қараш Біз амана балаларым білімлі сәмсіл тырыш Білімлі сәмсіл тырыш Илнар афарин шу хәтлем безгә матур йыр китергәнең икенче турга. Был заманса йыр, һүзләре лә шәп, йыр да үзе шәп. Артыңда һүрәттәр дә булды. Шулар да туры килде. Үзең дә туры киләһең был йырга тагын. Ошайтып ибәрһәңме бернисек яшьтәрсә. Ярый, аны ярый. Вокалың әлбәттә һәйбәт, әмма ләкин менә өске ноталарга килгәндә һин нык итеп танауың менән йырлайһың. Вот шуны вокал менән әзрәк тагын, һиңә әлгенә тагын эшләң, һиңә җитә ул. Һинең вокалың булай да шәп. Шул танауыңда әзрәк алыр кәрәк. Ә булай һинең бөтен нәмә лә яхшы. Уңыштар һиңә. Рәхмәт. Илнар афарин, бик тавышың һәйбәт яңгырай. Бұл йыр һиңә үзеңдеке тап килә. Сак кына әзрәк үзеңде иркенрәк тотһаң, сәхнәлә инде менә кәүҙәңде, ҡулдарыңды торышыңды тағыла. Һин былай да һәйбәт тораһың. Тағыла һәйбәтрәк, иркенрәк тотһаң, тағыла һәйбәтрәк булыр ине. Мин инде был йырды уже ҙур сәхнәлә күрәм. Анда күпме балалар, яшьтәр уйнайҙар, там интернет, компьютер, все йөрөйҙәр. Һалыуҡайҙар йөрөй гироскутерҙа. Әҙер номер бар уже һиңә. Бейесләр таптыҡ. Илнар афарин. Илнарды ла беҙ күптән беләбеҙ бит инде. Нисәнсе тапҡырға килдең әле сутларға? Өсөнсө. Өсөнсө тапҡырға. Менә күрәһегеҙме? Еңелмәҫ рухлы кеше нисек була, күрәһегеҙме?
Бер тапқыр борып қайтарғандар yok, еңәм тиген шунан тағы әйбет. Әміна дикцияға келгенде ол елдан ел шул қадарым асыла. Сөнки Илеш районында бізден икенче төрлерәк сөйләшәләр бит инде. Әміна ул әдәби телдә нисек матур йырлай. Билдәләп китмәй мөмкин түгел бу ягында. Тауышы Тырышлык күренеп тора. Афарин. Мәктәптә генә ул 2 алган кәеф төшә. Абына Илнарга 2 ханы уңыш алып килде. Миңа калһа, жюри Илнарның прическаһын охшатты. Шуга уга югары балл бирделәр. Шаяның икән Таһир агай. Һич тә шаяртмайым, чөнки башта тамашасы артистның образына карай, имиджына карай. Шуннан гына йыр, тавыш һәм башкалар. Ишеттегезме? Атайым да театр киемелгестән башлана ти. Сәхнәлә һәр нәмәле мөһим. Килешмәй булмай, бүгенге сыгырылыштың 3нче катнашучысына ла килеп еттек бугай. Карайбыз. Нинде һинең яраткан ханым? Нисек уйлайһың? Бүген һиңа уңыш елмайыр микән? Әйе, уңыш елмайыр. Улай булгас, бына һиңа уксык. Ат. О, Фарин! Һинең ханың үз. Матур йырлай. Ну, аранжировка миңа күбрәк ошай. Килешәм. Һин был йырга бир инең. Әлбиттә бейеренем. Рәхмәтлемен һәртә таңы тыуына, был җирдәге сәүмә яратуыма. Рәхмәтлемен һәртә таңы тыуына, якындарым дисез яратуына. Зәңгәр күктә ағла, кояш нуры сагыла, сагыла. Ямгырда Был әлбиттә конкурс, бында кауша ел шикелле, шулай әдерәк кенә. Ноталар дөрес булманы. рәхмәтлемен һәртә таңы тыуына, был җирдәге сәүмә яратуыма. Рәхмәтлемен һәртә таңы тыуына, якындарым дисез яратуыма. Рәхмәтлемен һәртә таңы тыуына, был җирдәге сәүмә яратуыма. Рәхмәтлемен һәртә таңы тыуына, якындарым дисез яратуыма. Рәхмәтлемен һәртә таңы тыуына, был җирдәге сәүмә яратуыма. Рәхмәтлемен һәртә таңы тыуына, якындарым дисез яратуыма. Сак кына нотаны ала алманы. Тере тавыш бит, тере тавыш. Аделина бик тырышып әҙерләнгәне күренеп тора. Афарин, был юлы сәхнәлә үзеңде бик иркен тотаһың. Хәрефтәрең дә йотолмай, тавышың да ишетелә. Йырҙы ҡатмарлыраҡ та һайлаганһың тип уйлайым. Сөнки был фәлсәфәүи йыр, аны һәр бер бала еренә еткереп, кисереп йырлай алыуы икеле. Ләкин һин уны башҡарып сыға алдың тип уйлайым. Киләсәктә мин һиңә уңыштар теләйем. Һәр бер йыр ул үҙе бер тарих. Шул уны
кино һымак ниндейдер бәләкәй генә бер тарих һымак итеп, тыңлаусыларга еткерергә тырышырга кирәк. Аделина, һин беренче турга килгәндә, минең хәтеремдә матур күлдәк менән торып калгайның. Был юлы һин тагыла матур күлдәк киеп килгәнһең, бик матурһың. Яңа йыр әзерләгәнһең, шулай бит. Был йырда тәүгә башкараһыңдыр мөгаен, шулаймы? Әйе. Был күренеп тора, авырып тораһың шикелле, бит ул да сак кына һиҙелгәндәй булды миңә. Шулай да һин был йырды башкарып сыга алдың, еңеп сыктың. Афарин. Аделина, афарин, шухатлым, матур йыр һайлаганһығына күренеп тора, был икенсе турға һеҙ әҙерләнеп килгәнһегеҙ һәм әлбиттә был йыр һинең өсөн оҡшап та тора, әммә ләкин был ҡыйыныраҡ, был йырҙың диапазоны бигерәк тә ҙур, әммә ләкин һин был йырҙы ауырып торһаң да матур итеп йырланың. Аранжировкаңда бик ныҡ сифатлы, йырҙа матур, авторына әлбиттә 5 һәм үҙеңә лә 5 һәм һиңә уңыштар теләп ҡалғы килә. Финалға үтәһеңме, үтмәйһеңме, һин телевизорҙан ҡарап беләсәкһең. Бүгенге 3 ҡатнашыусының 2-һе финалға үтте. Финалда бәйге тағын да ҡыҙыуыраҡ буласаҡ. Алтын саба кикрәп ҡояштан иркәләнә. Алтын саба кикрәп ҡояштан иркәләнә. Яңы быуын ниндәй тиеп, һаумағыҙ ҡынсыл ҡараш. Беҙ замана балаларым, белемле сәмсеҙ тырыш. Рәхмәтле мин һәртә таңы быуына. Был ерҙә йәшәүмә яратыуыма. Рәхмәтле мин һәртә таңы быуына. Яҡындарым нисекһеҙ яратыуыма. Салауат ҡалаһынан Русалина Ғиззәтуллина ҡыҙғанысҡа ҡаршы финалға үтмәне. Илеш районы егете Илнар Ғилметдиновты беҙ финалда көтәбеҙ. Балаҡатай районынан Аделина Ахтамова ла финалға үтте. Гала-концертта һине лә көтәбеҙ, Таһир ағай. Әлбиттә алмас. Мин был ваҡиғынан ситтә ҡалмайым. Килештек, һәр йәкшәмбе Сулплар сыңна уяныуҙы көн тәртибенә теркәп ҡуйығыҙ. Киләһе аҙнаға тиклем. Пока-пока!